vel asr. O halde yemin olsun zamana, o adil yargıca, en dürüst aynaya, kralların tacını paslandıran, parlak zaferleri unutturan, mağrur dağları çeviren kum tanesine, aldanma sessizliğine. O şefkatli bir nehir değil, her şeyi yutan girdap tarih. O girdabın yüzeyinde yüzen birkaç enkaz parçasından ibaret. İnsan o parçalara tutunup kendine bir hikaye yazar, oysa asıl hikaye en dipte gezer. Yemin olsun ki insan ezelden beri ziyandadır ziyan. Paramparça bir gemi çökmesidir surların. En ateşli sevdanın bir gün küle dönmesi. Fethettiğin şehirde torununun yabancı sayılması ziyan bilmektir, fakat inanmamaktır. Ziyan bilmektir, fakat inanmamaktır. Vel asr, insan ziyandadır. Vel asr, ziyan her yandadır. Vel asr, insan zindandadır. Vel asr, zindan zamanlıdır. Vel asr, insan ziyandadır. Vel asr, ziyan her yandadır. Vel asr, insan zindandadır. Vel asr, zindan zamanlıdır. Vel asr. Okuduk satır satır bütün bu harfler, bu ciltler ölü soğuk. Bak burada misal bir hezimet anlatılıyor. Rakamlar veriyor kitaplar, isimler saçıyor. Ama o denize karışan kanın sıcaklığından, o binlerce feryadın sessizliğinden bahsetmiyor. Bak şuraya misal, Endülüs'ün şiiri övülüyor ama kapıya dayanan o ordunun çelik sesi duyulmuyor. Bu bilgi büyüktür, olmuyor bir türlü. Bütün bir kütüphaneyi içtik, susuzluğumuz dinmedi. Çünkü mürekkep kanın sıcaklığını anlatamaz. Sayfalar bir ihanetin soğukluğunu hissettiremez. Biri iman et dedi, diğeri ispat et. Biri teslim ol dedi, diğeri ise sorgula. Bizse şahit olmak istiyorduk. Şahit olmak bilmek değil görmek, okumak değil dokunmak. Ben artık bu ziyanda ruhu bulmak isterim. Kelimelerin ardındaki anı görmek isterim. O yenilginin utancını, adaletin huzurunu, zaferin kibrini, ihanetin soğukluğunu isterim. Bu medresenin duvarı hakikatin hapishanesi. Artık bize bir pencere değil bir kapı lazım. Bu duvarlar bize hapistir artık. Bize bir pencere değil bir kapı lazım. Vel asr, insan ziyandadır. Vel asr, ziyan her yandadır. Vel asr, insan zindandadır. Vel asr, zindan zamanlıdır. Vel asr, insan ziyandadır. Vel asr, ziyan her yandadır. Vel asr, insan zindandadır. Vel asr, zindan zamanlıdır. Ve sonra bulduk o kapıyı kütüphanenin en dibinde. Bir sandıkta bir risale, bakmamıştı kimsecikler. Çıkmış yıllar önce yaşayan meczup birinin ellerinden. İsmi Kitabül An idi, diyordu ki en derinden. Zaman bir nehir değil, içinde yüzemezsin. Zaman Allah'ın her an yeniden yarata geldiği sonsuz sayıda andan oluşan bir tesbihtir. Ve o tesbihin taneleri arasında seyahatin yolu bir makina değil, ancak bir makamdır. Kalbini kendi anından söküp Allah'ın yarattığı bir başka ana yeniden odaklayabilme sanatıdır. Bu aklın değil zira ruhun seyahatidir. Bu bir delilikti. Bu aklın sınırını aşmaktı. Bu belki de bir daha geriye dönememekti. Ama öyle harflerin arasında boğulmaktan iyi. Baktık aynı soru ve aynı cevaptı gözlerimizdeki. Karar verdik bedenimiz bu asırda kalacak. Fakat ruhumuz olacak asrın şahidi. Zafer destanı değil, ağıt tarih dersi değil, ibret bu. Gözlerimizi kapattık ve işte ilk durağımız. Kandilin isli camında titreşen bir an, sükutun ortasında iki genç danışmen, önlerinde parşömen, 1000 yıllık lisan. Tarih neydi tozlu rafta bekleyen bir masal mı? Satırlar birer mezarlık ölü harflerle dolu. Okudukça anladılar bilgi unutmanın yolu. Yakinin kalbi arar, müphemin aklı sorar. Bu kuru dallarda bir taze filiz var mı? Gidip de dönmemek var, kaybolmak var hiçlikte. Fakat kalıp da görmemek daha acıdır elbette. Yol hazır, yoldaş hazır, yolcu yolunda gerek. Ben çekemem bu derdi, gel seninle bölek. Rock for the
Kitaplarda yazan değildi bu. Altın bir çağ, nurlu bir şehir bekliyorduk. Ama vardığımız yer terdi, tozdu ve insanlığın o kadim korkusuydu açlık. Güneş bir kamçı gibi iniyor. Toprak inatçı, Medine'nin etrafında bir yara açılıyor. İnançla ihtiyar Bilal'in elleri artık kan durmuyor. Yanında torunu Zeyd açlıktan sendeliyor. Kazma kürek sesi, bir de guruldayan karınlar. Ufukta 1000 kişilik ordu, yaklaşan adımlar. Bizimse yüzümüzde aynı soru, aynı toz. Bu mu vaat edilen yurt, bu mu müjdelenen söz? Bu muymuş asr saadet, bu muymuş o kutlu zaman? Nerede huzur bereket, sade çile imtihan? İsmiyle çelişen bu çatlak ve yorgun topraklar. Nerede cevap, hangi dua, hangi adamda var? Kazarken denk geliyorlar dev bir kayaya. Kazmalar kıvılcım çıkarıyor ona vurdukça. Bir arpa boyu yol alamıyorlar, nafiledir ne yapsalar derken biri geliyor üstünde yamalı bir hırka. Yüzü toz ve toprak, karnında açlık taşı ile bir kardeş gibi yürür. İner hendeğin dibine, yerde duran balyozu alırdı eline. Besmeleyle aşk ile vurur taşın kalbine tam 3 kere. Aralarından Cabir dayanamaz bu haline, eşine gidip yiyecek sorar. Can havliyle ben Resulü bugün dayanılmayacak bir halde. 3 gündür aç vaziyette, gördüm bir hendekte biraz arpa, bir de oğlak var der eşi. Arpayı öğütür, oğlağı da keser Cabir. Koşar Resulullah'ın yanına, buyurun gelin birkaç kişilik yemeğim var. Kaç kişilik diye sorar Nebi, olanı söyler Cabir. Buyurur Allah'ın Resulü, hem çoktur hem de güzeldir diyor. Sonrasında kalkınız buyurur ashaba, muhacir ve ensar hep birlikte kalkarlar. Cabir endişeliydi şimdi, vay başıma gelenler. Geliyor Allah'ın Resulü bir orduyla beraber. Sana ne kadar yemek olduğunu sordu mu peygamber? Sorduğunu öğrenince rahatlar, eşi gelirler. Ekmeği koparıp Resul et koyuyordu üstüne. Her defasında fırını kapıyordu, sonra yine aynını yapıyordu. Aynını defaatle, ta ki hepsi doyuncaya ve bir miktar artıncaya dek bunu ye. Konu komşuya da hediye et buyurdu. Orada belki 300 kişi vardı. Bir ordu, tek bir kişi bile aç kalmadı, hepsi doydu. 2 genç ağlıyordu, artık biliyordu nasıl olurdu. Saadet neyle mümkündü, asrı saadet neydi? Doyanlara yakın ile müphem de dahildi. Üstelik onlar bir lokma bile yememişti. Saadet karınların tokluğu değilmiş meğer, kalplerin tokluğuymuş saadet. Saadet sıkıntının yokluğu değilmiş, sıkıntı içinde yalnız olmadığını bilmekmiş saadet. Elindeki son hurmayı senden çok daha aç olana uzatmakmış saadet. O eli gören, tebessüm eden Resul-i Ekrem imiş elbet. Saadet karınların tokluğu değilmiş meğer, kalplerin tokluğuymuş saadet. Sıkıntının yokluğu değilmiş, sıkıntı içinde yalnız olmadığını bilmekmiş saadet. Elindeki son hurmayı senden çok daha aç olana uzatmakmış saadet. O eli gören, tebessüm eden Resul-i Ekrem imiş elbet. Hadi hayvanlar, çekin biraz daha. Devam. Adım Ahmet, bu toprakta doğdum, babam da babamın babası da. Gözlerim toprağı, gözlerim sabanı, bir de Elif'i bilir. Gözleri buğday tarlası, hakikatim Elif'in avucundaki nasır. Duvarda asılı duran o eski yay mı? O ancak dedelerimden bana kalan bir masaldır. Onlar gelmiş at üstünde kanlı bir fırtınayla. Benim atım yok, kara sabanım var, kavgam arpayla buğdayla. O paslı yay duvarda bir gölge gibi durmakta. Bahar gelsin düğün dernek kurulacak bu avluda. Elif güler, kan çeker der eskiler, o yeri unutma. Yurdum bu pınarın tabanı, bu çınarın kökünde. Kan mı çeker insanı, toprak mı tutar? Ataların dilsiz gölgesi, unutulan bir yemin var. Diğer yanda sevdam, tutulmuş bir elim var. Rüzgar esiyor ama hangi yöne, bekle ve gör. Kan mı çeker insanı, toprak mı tutar? Ataların dilsiz gölgesi, unutulan bir yemin var. Diğer yanda sevdam, tutulmuş bir elim var. Rüzgar esiyor ama hangi yöne, bekle ve gör. Bekle ve gör. Bekle ve gör. Bekle ve gör. Bahar geldi işte şimdi rüzgarıyla. Bu rüzgar bir fırtınaydı, üstümüzden esti öyle. Toz bulutu değil bir ordu peşlerinden. Göğü devirdi sanki, sancak düştü, kabus çöktü. Timur'un askeriymiş gelen, gözleri çekik, dili eski, bize benziyorlardı. Atalarımın yurdundan gelmiş. Biri gördü duvardaki o paslı yayı, gülümsedi, kan toprağı tanımaz, sen bizdensin dedi. Hayır dedim, benim kanım bu toprağındır.
İnanamadım, benim canım Elif'in canıydı. Sırtımdan aldılar gömleği, geçirdiler demir zırhı, elime verdiler bir ay. Unutturmak için tırpanı benim gibi binlercesini kattılar orduya. Geri dönüyorsunuz dediler zorla ata yurduna. Elif'in gözleri, o son bakış hala aklımda. Boynuma astığım muskanın içinde bu köyün toprağı var. Unutma dedi bu kokuyu, bu avluyu, bu sesi. Giden bedenim ama kalan ruhumun kendisi. Unutma dedi bu kokuyu, bu avluyu, bu sesi. Giden bedenim ama kalan ruhumun kendisi. Ruhumun kendisi. Ruhumun kendisi. Ruhumun kendisi. Ruhumun kendisi. Giden ordu sanır ki bir zafer. Binlerce esir, bilmezler ki Ahmet'in sevdasını da içinde. Bir köy türküsünü oradan, Anadolu'nun baharını, Yunus'un şiirlerini de götürürler birlikte. Orta Asya'ya dönen sadece Moğol'un torunu değil, bu toprağın mayası, ruhu, acısı ta kendisidir. Ve yıllar sonra birileri soracak, bu insanlar neden bu kadar bizlere benziyorlar diye. Zamanın dışına düştüler. O kanlı asrın tozunu ve kederini gördüler. Bir yolcu abası taşıyarak üstlerinde o Selçuklu kervansarayının avlusuna girdiler. Gökte iğne ucu kadar dahi bir bulut yoktu. Acımasızca parlak bir yıldız tarlasıydı. Yan yana oturdular ateşin başında. Fakat birbirlerinden uzaktılar. Fersahlarca yakın ayırmıyordu gözlerini ateşten. Ateşse bir türlü ısıtamıyordu onu derinden. Ankara Ovası'nda gördükleri başka şeydi. İnandığı o saf imanın üzerine sıçramıştı. Kitaplar böyle yazmıyordu dedi. Ateşin çıtırtısına karışıyordu sesi. Müpemse ateşe hiç bakmıyordu bile. Bakıyordu o matematiksel gökyüzüne, aklı haklı çıkmıştı. Kalbi kayıp. İnsan insanın kurduydu tarih kanlı. Zafer kazanmış olmalıydı ama öyle hissetmedi. Çünkü cümle enkazın içinde başka bir şey görmüştü. Yıkıldılar, evet dedi fısıltıyla. Nasıl yeniden başlayacaklar? Hangi sırla? Aklı acizdi şimdi. Kalbi hala kayıp. Terazi ne o yana yatık ne de bu yana yatık. Bir kefede yakinin ağırlaşmış kalbi vardı. İlk defa şüphenin ağırlığıyla tanışmıştı. Diğer kefeye de müpemin o yorulmuş aklı geldi. İlk defa imanın hafifliğiyle tartılmıştı. Namluya dayanır, yola dalarsın. Duruşun, bakışın yaman be Ali. Boşuna tetiğine kurcalarsın. Var daha ateşe zaman be Ali. Namluya dayanır, yola dalarsın. Duruşun, bakışın yaman be Ali. Boşuna tetiğine kurcalarsın. Var daha ateşe zaman be Ali. Kardeş kanının toprağı kuruttuğu günler geçti. Umudun kış uykusuna yattığı yıllar bitti. Bu toprakların en ucunda, en yabanında, Bizans'tan kalma yarı yıkık bir Rum köyünde, kiliselerin haçı devrilmiş, insanlar endişeli. Derken o geldi köye, derviş yaya ve yalnız. Sırtında aba, elinde asa, belinde de bir balta. Sakalı uzun, saçı dağınık, yürüyordu korkmadan. Orasan erenlerindenmiş, bir gaziydi belki de. Yerleşti köyün kenarındaki o terk edilmiş kulübeye. Kimseyle konuşmadı, sormadı bir şey kimseye. Köylüler onu izliyordu pencerelerin arkasından. Onun ilk hamlesini beklediler, kılıç çekmesini. O ise sabah gün doğmadan kalkıp çıkardı baltasını. Sökmeye başladı köyün etrafındaki dikenli çalılığı. Haftalarca tek başına temizledi o kuru toprağı. Sonra köyün suyunu kesen o paslanmış değirmeni gördü, ne yaptı etti. O çarkı çevirdi yeniden, omuz verdi bir Rum köylüsüne. Bir başka gün arabası çamura saplanmıştı, çıkardılar. Gündüzleri zanaatkar bir çiftçi, bir komşuydu, çalıştı, ter döktü hiç durmadan, yılmıyordu. Gece ise bir aşıktı. Köylüler kulübeden sızan o titrek ışığı ve garip uğultuyu duyuyordu. Allah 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 Allah. Köylüler bir türlü anlamıyordu nasıl olurdu. Gündüz bir savaşçı kadar güçlü ve fakat gece bir keşiş kadar sessizdi bu adam. Bir tohumun gönülden gönle, en sarp sapa yerde, koca bir toprağı ve ruhunun
Dillerden dillere, ne ordu ne de fermanla olup yeşerdi. Bir gece dağdan inen haydutlar köyün 3-5 hayvanını çalmaya geldi. Korkudan sindi evine köylüler de, derken o derviş elinde asasıyla tek başına dikildi karşılarına. Ne yaptı ne dedi görmedik hiç, ama o dağ gibi duruşu, o korkusuz imanı haydutları geri püskürtmeye yetmişti. Ertesi gün köyün en yaşlı kadını elinde ekmek ve bir tutam tuzla yanına gelmişti. Korku ve saygıyla bıraktı kapının önüne. Biz sana güvendik demekti bu, güven sen de bize. Derviş açtı kapıyı, aldı ekmeğin yarısını, ölüp onu izleyen bir Rum çocuğuna uzattı. O günden beri çocuklar artık ondan korkmuyor. Geceleri yaktığı o ateşin etrafında toplanıyor, onun anlattığı kıssaları dinliyordu. Adamlar anlaşmazlıkları papaza değil ona danışıyordu. Bir gün köyün papazı öldü ve gelmedi kimse yerine. Aylar sonra köylüler geldi dervişin kapısına. Biz inanmayız senin gibi dediler, ama biz inandığın Allah'ın merhametli ve adil olduğunu gördük senin işlerinden. Bize ondan bahset, konuştu derviş o günden. Bugüne değin süren bir ruh vardı konuşmasında. Sade bir tohum değil, tohuma da ruh ekmişti onlar. Bir tohumun gönülden gönle, en sarp sapa yerde, koca bir toprağı ve ruhunun dillerden dillere, ne ordu ne de fermanla olup yeşerdi. Yükseliyordu Süleymaniye dünyanın ortasında. Sinan'ın aklı sultanın gücü yoğuruyordu taşı toprağa. O dev kubbe inşaat halindeydi o minareler, fakat şurada bir grup kalabalık tutulmuştu. Nefesler iç avlunun bir köşesinde toplanmışlar. Sanki bir mucizeye şahitlik ediyorlar. Bir ayin gibi tekinsiz ama ibadet gibi de huzurla. Şuna bak, gördün mü? Subhanallah. Bir saka omzunda tulumla, unutmuş susuzları. Bir fırıncı çırağı soğuyor elindeki somunları. Yaşlı bir kadın açmış ellerini semaya, hepsi tek bir noktaya, o nur yüzlü ustaya. Ne bir ferman okunuyor ne bir kılıç çekiliyor, şu isimsiz adamın fırçasını izliyor. Bunca kalabalık fırça mürekkebin içinde, kainatın bütün sırrı vardı sanki dilinde. İşte yine dokunuyor fırça duvara, başlıyor o tek ve kesintisiz yolculuk. Nefesler tutuldu tek nefeste son bulan o harfte, ne tereddüt ne de anlık yorgunluk. Sanki bütün şantiyenin gürültüsü o tek fırça darbesinin içinde sustu. Sanki zaman durdu, hissi kablel vuku. Sanki kalem susta, çekti bileğini usta. Sade bir harf değil, bir sırdı çizilen, secdeye kapanmış bir insan mı diyordu? Doğmamış bir cenin mi diyordu, yoksa bir başkası ol emrine boyun eğen bir kuldur elbet. Ve sonra durdu, fırçasını çekti, kalabalık sessizce Allah dedi. Ve sonra işte şantiye sesleri, biraz çekiç biraz öz, kainat sesi. Ve sonra durdu, fırçasını çekti, kalabalık sessizce Allah dedi. Ve sonra işte şantiye sesleri, biraz çekiç biraz öz, kainat sesi. Hepsi topyekün aczin korkunun toplanmıştı içinde. Şu vav harfinin hepsi topyekün aczin korkunun toplanmıştı içinde. Şu vav harfinin. Bugün divanıma gelenler, bir kök fesleğen için ağlayan bir kadın, iki kardeş gözleri dönmüş bir keçi için ve bir somun ekmeğin gölgesine sığınmış aç bir adam. Ahmet Efendi, İstanbul'dan çıktım yola. Hayalimde adalet, Molla Kabz'ın dersleri. Dedim devlete hizmet, budur elbette niyet. Şimdi Kayseri'de bu divanda neye niyet neye kısmet, ne kadar da yorucu. İşte başlıyor Davudi bir ses, destur diyor. Davacı Zeynep Hatun davalı, Osman Ağa dava konusu.
komşunun tavuğu. Önümde ne fitne var ne de bir isyan. Komşunun tavuğuna yem olmuş bir fesleğen. Acı bir destan, kadın ağlar ha ağlar. O bana yadigardı kocamdan der. Adam savunur, kadı efendi, hele tavuk bu. Ne bilsin hatırayı, ne bilsin hudut ne. Kitapları açsam tavuk hukuku yazar mı? Kalpteki o ince sızıyı kanunlar anlar mı? Burası payitaht değil, burada fermanlar sökmez. Burada en büyük yasa, komşunun kalbini almaz. Kadının terazisi hassas, kefesi insan. Bir yanına hırsı koyar, bir yanına da vicdan. Büyük kitaplar yazar, hak yazar, hukuk diye. Benim işim sulhu bulmak bu bitmeyen hikayede. Sonra iki kardeş geldi, kin dolu ve öfkeli. Babalarından bir keçi, mirasın en çirkefi. Biri der, ben baktım babama bütün yaz. Öteki der, kışın da odununu ben çektim ama. Paylaşmak değil dertleri, diğerinin kırmak inadını. Gözlerindeki para değil, sadece bir iktidardı. Onlar gider, bir fırıncı gelir peşlerine. Yanında da başı eğik bir adam, masumane ekmeğimi çaldı der. Bu ne cüret, hani nizam, adam fısıldar. 3 gündür açım ağam, çocuklarım bekler evde. Midemdeki ateşti sebep, ağam ne olur affet, ağam ne olur affet. Hırsızlık suç, kitapta yeri var, cezası belli. Ama açlığın kitabını hangi mürekkep bildi? Büyük kitaplar ne yazar bu küçük dertler için? Sultanın fermanı komşunun tavuğuna hükmeder mi? Hukukun kılıcı bir keçiyi tam ortadan ikiye böler mi? Devletin gücü dedikleri sultanın ordusu değil bu odadaki sabrımdır benim. Ve nizamı alem dedikleri şey o ki göz dikmeyendir birbirlerinin fesleğenlerine. Benim anladığım budur. Adalet bu odada, bu minderlerde. İki öfkenin arasına konmuş ince bir sünger. Adalet iki kefeyi de dengelemek değil, sağlamaktır o terazinin hiç devrilmemesini. Fetih bitti dediler, beyler gitti, sancak indi dediler. Gidenin yerine gelenin elinde kılıç değil kalem vardı. Fakat kılıçtan daha keskindi sanki bu kalem. Zira kılıç can alırdı, can sayıyordu bu kalem. Adım Ali'dir, İstanbul'dan gelirim, divandan fermanla. Görevim tahrir yani kayda geçirmektir canla başla. Elimde defter, yanımda divit, atımın terkisinde adalet. Bu topraklara sade vergi değil nizam getirmektir niyet. Durdum köyün girişinde, baktım etrafa iyice. Yemyeşil bir vadi, insanı sert ve inatçı. Selamun aleyküm dedim, cevap vermedi hiç kimsecikler. Gözlerinde tekinsizlik, toprağa sinmiş kimsesizlik. Defterdeki zeytin ağacı artık devletin malı mı? Otlayan şu küçük başlar artık sultanın mı desem? Yaklaştım yaşlı bir amcaya, kaç geçin var bey baba? Gözünü kıstı, baktı yüzüme, sana ne der gibi kaba saba. Vergi için değil dedim, devlet malını bilsin deyip. Devlet dediğin hep alır dedi, hiç vermez ki oğul. Bir hanenin avlusuna girdim, saydım tek tek. 10 tavuk, 2 koyun, bir kuyu var, bir de inek. Yazdım hanene o 17, malı mülkü işte bu. Derken çocuklar saklandı ardıma. Gülüştüler, beni görünce örttü yüzünü kadınlar. Sükûn ile bana rakam olan mekanlar onlar için mahremdi. Defter doldu, sayılar tamam, köyün ruhunu hapsettim rakamlara. Atıma bindim, arkama baktım, üstümdeydi gözler hala. Fethedilen bir avuç toprak değil, bir avuç güvensizlikti sadece. Yarın başka köy, başka zeytin ağaçları, başka suskun yüzler, aynı rakamlar. Defter doldu, sayılar tamam, köyün ruhunu hapsettim rakamlara. Atıma bindim, arkama baktım, üstümdeydi gözler hala. Fethedilen bir avuç toprak değil, bir avuç güvensizlikti sadece. Yarın başka köy, başka zeytin ağaçları, başka suskun yüzler, aynı rakamlar. Gece ama gece değil, dünya ama cehennem. Hava boru ter ve şüphe kokuyor. Koş mehter sanki çağırıyor, zafere değil ölüme. İki ayrı dünya çarpışıyor. Koş nefes alma, sade koş.
tek bir feryat, küfür, koş. Davul yarar yeryüzünü, durma, Allah Allah koş. Yanımdaki merdiveni taşıyan Konyalı Ali bir an vardı, sonra yok. Davul deliyor beynimi, sadece bir çığlık, yüzüme sıçrayan sıcaklık. Toprak, çamur ve kandan müteşekkil bataklık. Bastığım yer ne ki dün ölenlerin bedeni mi, yoksa yarın ölecek olan benim mezarım mı? Kaldırıyorum başımı o 1000 yıllık surlar, üstümüzde devrilen ateş kusan canavar. Tepemizden yağan oklar, taşlar, o lanet yalıyor yüzümü, tutuşturuyor sakalım o alev. Dua ile küfür birbirine karışır burada, bu kıyametin ortasında en kanlı anda. Merdiven ıslak, kandan mı çamurdan mı? Tırmanıyorum yukarı, yukarıda bir kazan var. Kızgın zif, yanımdaki adamın yüzü eriyor, akıyor gözleri ama sesi çıkmıyor. Sadece bir tıs, hadi durma koş. Cehennem işte bu, kitaplarda yok. Tırmandım sura, karşımda bir adam. Gözleri fal taşı, ağlıyor korkudan. Kılıcımı kaldırdım acemice, İsabet etti tam köprücük kemiğine. Küt bir ses, kemiğin kırılma sesi. Kılıcım takıldığı çıkmıyor geri. Gözleri hala açık ve bana bakıyor. O an Ankaralı çiftçi Murat ölüyor. Ne Murat var ne Ankara, sade et pazarı. Bir tırnak, bir diş ve sonsuz haykırış. Ben Katip Mustafa, sarayın hafızası. Ömrüm bu tozlu rafların arasında, ömrüm bu mürekkeplerin gölgesinde geçti. Dışarıda bir türkü var, zafer türküsü. Viyana diyorlar, feeth olunacakmış. Bense bu odanın sükununda ne olacağını biliyorum. Adım gibi o türküdeki hata, o kırık pusula. Önümde iki harita, biri çizilmiş fermanla, diğeri hadisle. Biri Viyana'ya gider, Estargon'a, bu dine. Diğeri ise denizin ötesine, o kalbini gösterir imparatorluğun, yani Roma'yı. 230 yıl önce Sultan Muhammed Han o ilk müjdeyi gerçekleştirdiği an Konstantiniye düşmüş hadisin ilk yarısı. Mühür gibi vurulmuştu tarihe. Peki sonrası? O denizi gösterdi, biz toprağı seçtik. O müjdeyi gösterdi, biz ganimete gittik. Bu istikametten sapmaktır, yeminden dönmektir. Peygamberin rotası değil, bu paşaların rotasıdır. Hesaplar yaptık, mantık yürüttük, fakat unuttuk ki kader sadakatle yazılırdı. Şimdi onlar sanıyorlar ki zafer bizi beklemekte. Bu şenlik, bu mehter. İşte bugün bu odada, sarayın ücrasında deftere yazdım bunları. Şahit olsun tüm cihan, bu ordu gitmiyor Viyana'yı kuşatmaya. Bu ordu sırt dönüyor peygamberin hadisine. Rota zafer limanı değil, rota kayalıklar. Bu bir fetih falan değil, bu bir intihar. Haber bekler payitaht, Haçlı'nın kibri yeniden gömüldü denizin en dibine değiyor. Herkes emin, her kafada aynı fikir, ufukta bir zafer. Akdeniz bir Türk gölü, Türk gölü, Türk gölü. Camilerde dualar, tersanede umut. Giden her bir kalyon, giden her bir Levent. Aylar geçti, sustu rüzgar. Akıllarda şüphe, hayra alamet değil. Sükunet tayfundan beter derken sonra o tek gemi göründü ufukta. Bir hayalet gibi ilerliyordu, yoktu kimse yanında. Yelkeni yırtık, direği kırık, sanki taşıdığı yük ağır gelmiş gövdesine. Güvertesinden büyük bir gıcırtıyla yaslandı iskeleye yorgun gövde. Umut dolu fısıltılar o an dona kaldı dilde. Bir Levent çıktı güverteye, yüzünde mahşerin izi. Tek başına taşıyordu bütün geminin sessizliğini. Bana sancağı sorma, sancak denizde kaldı. O gün deniz deniz değil, bir feryat, bir figandı. Anlatamam gördüğümü, dayanmaz bu kalbim, aklım yenilmek, hayatta kalmak utancıyla limana varmaktı. Dumanı her tarafta, barutun yanan ahşap kokusu. Her taraftı donanma, kıpkızıldı hepsi. Ali Paşa'nın sancağı, o sultana gemisi. Yok başsız kalan bir ordu, umudu yitmiş filo. Ne bir Fatiha okuyabildim, ne uzatabildim elimi Kaptan Paşa'ya. Benden başka kalmadı gemimiz. Sanki hiç kanla dolmamış, hiç bağırmamış, hiç olmamış gibi bu deniz. Bilmiyor bizleri, sanki hiç şahit olmamış, hiç çalkalanmamış, hiç görmemiş gibi bu deniz. Sakin şimdi, sanki hiç kanla dolmamış, hiç bağırmamış, hiç olmamış gibi bu deniz. Bilmiyor bizleri, sanki hiç şahit olmamış, hiç çalkalanmamış, hiç görmemiş gibi bu deniz.
Sakin şimdi. Bu mavilik o kızıl günün üstünde bir perdedir. Bu mavilik coşana değin hep olduğu yerdedir. Bu mavilik dibinde paslı zincirlere örtüdür. Bu mavilik aldanma o günden bir gürültüdür. Bu sessizlik 979'dan sağırlıktır. Bu sessizlik sancak düşerken kopan o çığlıktır. Bu sessizlik yine bahtıdan kalan hayaletin adıdır. Bu sessizlik aldanma denizin en büyük yalanıdır. Gırnatanın son incisi, duvarlarına galibe illallah döşeli. Ama zafer çoktandır kaybolmuş bu avlulardan. Geriye sade şiirler ve hayaletler kalmış. Elhamra Gırnatanın son incisi, duvarlarına galibe illallah döşeli. Ama zafer çoktandır kaybolmuş bu avlulardan. Geriye sade şiirler ve hayaletler kalmış. Elimde Zehravi'nin kitabı, aklın o keskinleşleri. Dün dünyayı iyileştirirdik, bugün avluda dinleriz bir besteyi. İbn Rüşd'ün felsefesi bu raflarda toz içinde yatıyor. Dışarıda emir mehtabın altında en yeni gazelini okutuyor. Kurtuba'nın alimleri susmuş, Gırnatanın şairleri konuşur. Dışarıda toplanır bir ordu daha, burada bir mısra daha okunur. Duvarlarımızı şiirle süsledik, ruhumuzu rehavetle. Unuttuk ki en güzel bahçeler bile savunmasız kalır ihanetle. Ah Endülüs yaktı seni 3 alev, 3 derin yalan, bir tefrika. Kardeşin kardeşe kurduğu o kahpe tuzak tavan. 2 rehavet kılıcın paslanıp şerbetin tatlandığı o zaman. 3. kibir bize bir şey olmaz diyen. Haritaya bakarım o tavaif haritasına, utancımdan yanarım. Bir olup Malike'ye nasıl saldırır onlar, ben buna nasıl kanarım? Kendi celladımızı altın tepsilerle paryas sunduk, vergi sunduk. O altınla döktürdüğü toplar yarın bu duvarları yıkacak unuttuk. Birbirimizin sarayına göz diktik, birbirimizin kuyusunu kazdık. Düşman surların önünde birlik, biz içeride birbirimizden bıktık. Tarih bunu da yazar mı? Kendi ipini çeken bir medeniyet, ne acı bir zillet, ne büyük cehalet, ne sonu gelmez bir nedamet. Duyuyor musun? Bu fetret devrinin yankısı, Ankara Ovası'nda birbirine düşen o kardeşlerin acı mirası. Görüyor musun? Bu bizim sarayların gelecekteki yası, bu rehavet, bu kibir bizim de sonumuzun habercisi. Elhamra'daki ayna atimizi mi gösterir? Tarih aynı dersi farklı isimlerle mi ezberletir? Şahit olsun o halde bizi ne Haçlı orduları ne kralların hırsı, bizi kendi içimizdeki o doymak bilmeyen düşman yıktı. Elhamra Gırnatanın son incisi, duvarlarına galibe illallah döşeli. Ama zafer çoktandır kaybolmuş bu avlulardan. Geriye sade şiirler ve hayaletler kalmış. Gırnata düşüyor ama sessizce. Dinleyin, dinleyin, dinleyin.
Dinler Herat'ın rüzgarını, İsfahan'ın güneşini tanır. Parmaklarımın ucu ipeğin fısıltısını duyar. Ama bu seferki başka, bu seferki başka. Kozahan'da bir dükkan, şulesi sızar güneşin tozu altına çevirir. Bu işe sabır gerekir, bu eller nasır ama ruhunu okşar ipeğin. Gözlerim seçer teli, acem içinden mi gelir? Bu telin canı yok, rengi solgun, sanki yolda yorulmuş, bir makineye mağlup olmuş. Kervan yolunu kesen değil, vapurla gelen harami öyle duyduk. Ferman gelmiş saraydan şan dokunsun diye, padişahın heybeti tez görünsün diye. Söyleyin o paşalara, kırık telden heybet, solgun renkten elbet. Şan dokunduğu nerede görülmüştür, nerede? Onların kılıçları kınında paslandıkça benim iğnemin ucuna takılır o pas. Devrilen her bir piyon onların satranç tahtasında benim tezgahımda kopan bir ipliktir bak. Eskiden ipek sanki dağdan inen bir pınar gibiydi, usul serin ve de saf. Şimdi elime gelen sanki ateşte sınanmış gibidir, üstünde bin lanet ve de ah. Hoyrat bir el bükmüş teli, zerre eser yok şefkatten. Bu zanaat incelik ister, anlamaz hiç siyasetten. Sarayın istediği atlas benim gördüğüm bir yaz. Kırık telden şan dokunmaz, ferman bunu anlamaz. Olmaz fabrika bezinden heybet, isli pamuktan şan yükselirken Manchester'ın fabrikalarından duman. Loncamız kilitli artık, yapın serbest ticaret. Bu dükkanda kaftan değil bir ağıt okunur elbet. Bu sefer başka, artık başka, yok eski günler, artık başka. Bu sefer başka, yok eski günler artık. If what you say is true, the Shaolin and the Wu-Tang could be dangerous. Do you think your Wu-Tang sword can defeat me? Shaolin Shadowbox and the Wu-Tang swords. Kuzeyden bir haber geldi, nebatiler getirdi. Medine-i Münevvere'ye Roma Kayseri Heraklos ordu indirir imiş. Sebebi alçak bir mektup, böyle diyordu haber veren Resul-i Ekrem'e. Şehirde bir humma, kararlı bir ordu, Mescid-i Nebevi'nin havlusunda duyduk bunu. Toplanıyordu burada Ceyşul Usre, seferberlik çağrısı yapmıştı Resul-i Ekrem. İşte şimdi güçlük vaktiydi, sıcak kavuruyordu, hasat vaktiydi. Hurmalar dalında olgun, gölgeler tatlıydı. Binek azdı, mesafe uzak, düşman Roma'ydı. Develeriyle geldiği sıra sıra Hazreti Osman, malının yarısını serdiği yere Hazreti Ömer, her şeyini getirmişti Hazreti Ebu Bekir. Ailesine Allah ve Resulünü bırakmıştı. Derken baktık öte yana, şehrin dışında yeni yapılmış o süslü Mescid-i Dırara. İçerideydiler onlar serin gölgede, şimdiden görüyorum diyordu. Şimdiden onu ve asabını esir ve bağlı iplerle Roma ile cengi oyuncak sanıyor bu herhalde. Yanındaki ekledi, şu adama baksanıza hele, Roma ile muharebeyi sanıyor aynıdır bedeviyle. Onlar için cihat bir ahmaklıktı, kalmak için mescit yapmak kurnazlıktı. İşte o gün ayrıldı saflar, o vakitte müminler cenneti seçti, münafıklar mescitte. Bu değildir kan, tarihi roldür, omuzlara yüklenen en ağır yüktür. Kafirle çatışmayı göze alan Türktür, bidayeti tebüktür, ne zannettin? Bu değildir kan, tarihi roldür, omuzlara yüklenen en ağır yüktür. Kafirle çatışmayı göze alan Türktür, bidayeti tebüktür, ne zannettin? Tarih etmez tekerrür, sadece yankılanır. Tebük değildir bir şehir, Tebük bir karardır. Ve o karar bugün, işte şimdi, tam da şu anda yine yeniden verilmek zorundadır. Bizim zamanın Roma'sı değil artık tek bir yerde, manşetlerde, bankalarda, o sahte meclislerde mektup, aynı mektup diyor ki boyun eğ güç bizde, sakın ola bu çarkın dışına çıkmayı filan düşünme. Adı ne de ittifak, küresel düzen, beynel milel hukuk, Heraklos'un kibriyle gelirler, yok kopukluk. Ve içimizdeki münafıklar yine aynı sesle gerçekçi ol derler. Bu intihar, bu son nefestir, Mescid-i Dırar, camdan plazalar, ekranlar, entegre ol derler. Übeyler bak her yerde, bir ekonomistin ağzında, bir talk show'da gündemde ben demiştim derler. Bak bültenden günlerce Ebu Haysem olsa bugün hangi çardaktan gelirdi? Villadan mı, makamdan mı, hangi konfordan geçerdi? Ebu Bekir olsa bugün malını söyle nereye verir? Bankaları mı, borsaya mı, yoksa bu kutlu sefere mi? Duruş aynı duruştur, değişmez bir tavırdır. Tebük neyse Bedir, o Sakarya'dır, Malazgirt. Ve bu ordu o günden beri hala yoldadır, hala yürüyor. Duymadın mı? Duruş aynı duruştur, değişmez bir tavırdır. Tebük neyse Bedir, o Sakarya'dır, Malazgirt. Ve bu ordu o günden beri hala yoldadır, hala yürüyor. Duymadın mı? Bu değildir kan, tarihi roldür, omuzlara yüklenen en ağır yüktür. Kafirle çatışmayı göze alan Türktür,
Hidayeti tebettür, ne zannettin? Bu değildir kan, tarihi roldür. Omuzlara yüklenen en ağır yüktür. Kafirle çatışmayı göze alan Türktür. Bidayeti tebettür, ne zannettin? Ben Bolulu İsmail Usta, aşçıbaşı, paşa sofralarına pilavlar dizmiş, kuzular çevirmiş adam. Şimdi devletin bitti bu Medine'deki aşevinde 2,5 senedir sade hayal kırıklığı kaynatırım kazanlarda su. İçinde bir avuç kavrulmuş hurma çekirdeği tozu, o da renk versin deyu. Aynı soruyu sorar durur her gün askerin gözü. Bugün de mi bu usta? Evet bu, cevap yok. Gözlerimin önünde eriyor o yiğitler. Benim kepçem onların mezarını kazıyor sanki her gün derken bir sabah tozda bittikiler tam takır. Kazanda sadece kaynar durur su çorbası derken gökyüzü karardı, bir uğultu bir bulut. Ama yağmur değil çekirge, milyon haşerat. Allah'ın son laneti bu dedi yanımdaki asker. Tam o anda emir geldi, haşere oldu sana nimet. Askerlerin arasında bir homurtu tiksinti. Biz peygamber ordusuyuz dedi genç bir onbaşı. Haşere mi yiyeceğiz o an gurur. Açlığa galip gelmişti sanki, kimse kıpırdamadı. Bu sofrada gurur neydi, bu kazanda nimet ne? Cevap ne tatta idi ne de dilde. Cevap en zor anda, o ilk lokmayı yutabilen de. Cevap o tiksintiyi yenebilen, sadakatte. Bütün gözler bende, aşçıbaşı ben, sınanan ben. Temizledim tek tek alıp o mahlukları elime. Talimnamedeki gibi attım dev bir sacın üstüne. Cızırtısı kokusu ne ete benziyordu ne de ota. Aldım birini elime, kapattım gözümü. Bolu'daki Çam ormanlarını düşündüm. Anamın ekmeğini düşündüm ve attım ağzıma. Çiğnedim, yutkundum ve açtım gözümü. Beni izleyen yüzlerce askere baktım. O aç, o tiksinen, o mağrur adamlara. Önce bir asker, sonra 10, sonra yüzlercesi. O gün o kazanda tarihin en gururlu aşı pişti. 2 yıl 7 ay, dile kolay. Karnımızda taş, anamın yaptığı aş. Dışarıda düşman, içeride isyan. Teslim ol diyor ferman, elden gitti vatan. Aldılar elimizden kılıcımızı, ama alamadılar sakladığımız sancağı. Mescid-i Nebevi'nin minberine verilmedi Medine, verilmedi Mekke. Teslim ettik emanetini sahibine, o yeşil kubbenin gölgesine. Aldılar elimizden nöbetimizi, ama verilmedi Medine, verilmedi Mekke. Ben Selanikli Hasan Usta, sermakinist. Bağdat'a ferman, Hicaz'a dua taşımış adam. Bir gece istasyona çağırdılar beni. Her yer zifiri karanlıktı, gördüm ellerinde o sandıkları. Ne olduğunu sormadım, zira sorulmazdı. Bu sıradan büyük değildi, bu el hak bir sırdı. Paşa lokomotifimin yanına geldi, koydu elini omzuma. Gözleri o karanlıkta bile yanıyordu. Dedi ki Hasan Usta büyük, bu devletin namusu. Bu tren Şam'a ulaşmak zorunda, ne olursa olsun. Trenin kazanına baktım, yanan kömür değil kalbimde. Haydi kızım dedim, bu yük senin, bu namus bizimdir. Rayların üstünde bir demir yılan, çölde bir hedef. Gündüz cehennem ateşi, geceleyinse ayaz. Her köprü bir tuzak, her vadi bir pusu. Sarışın bir şeytanın dinamitleri perişan etti yolumuzu. Durduk raylar paramparça, 3 askerim indi. Tamire koştu, ben de indim. Elimde anahtar silah değil, benim savaşım buydu. Bu demir çelik buhar, sonra o baskın. Vızıldıyordu kurşunlar, ateşçi Ahmet düştü yanıma. Kanı kömüre karıştı, bağırdım kömür atın, daha fazla kömür atın. Benim cihadım buydu, bu regülatör, bu kazan siperim. O demir yılanı ateşin içinden kamçılayarak geçirdim. Şam'ın ışıkları bir rüyaydı sanki. Trenden geriye ne kaldı bilmem. Delik deşik vagonları açtılar, o sandıkları indirdiler. Tıpkı bir bebeği kundaklar gibi, kucaklar gibi. O an o sandıklardan biri bir askerin elinden kaydı, kenarı çatladı. Oradan bir saniyelik bir nur sızdı, gördüm. Vallaha gördüm onun o mübarek sancağını, Zülfikar'ın kabzasını, sakalı şerifin mahfazasını. Dizlerimin üstüne çöktüm, ağlıyordum. Ben sade tren sürmemişim, sade yük taşımamışım. Ben o çölde direnen o kutlu ruhun kendisini, bu ümmetin kalbini, bu dinin namusunu taşımışım. Devlet ölür, sadakat ölmez. Ferman susar, vicdan susmaz. Payitaht düşer, bu kale düşmez. Medine düşmez, Medine düşmez.
Aldılar elimizden kılıcımızı ama alamadılar sakladığımız sancağı. Mescid-i Nebevi'nin minberine verilmedi Medine, verilmedi Mekke. Teslim ettik emanetini sahibine, o yeşil kubbenin gölgesine. Aldılar elimizden nöbetimizi ama verilmedi Medine, verilmedi Mekke. Babam anahtarı kapının üzerinde 2 kere çevirdi. Aklımdaki son sesti bu ses. O gıcırtı. Annem avludaki saksıdan bir avuç toprak aldı. Küçük bir beze sardı bu toprağı. Sımsıkı. Ninem konuşmuyor. O yaşlı zeytin ağacına bakıyordu. Vedalaşmak değildi bu, sanki hafızasına kazıyordu. Bize gidiyoruz demediler. Bize mübadele dediler. Kapı komşumuz da ağlıyordu. Aynıydı kaderler. Babamın yaptığı caminin kubbesine haç dikildi. Köyün girişinde bir bayrak, her köşede çan sesi. Gidin dediler. Bu topraklar artık sizin değil. 1000 yıllık bir rüyadan uyanır gibi gittik. Yürüdük bütün köy, tek bir sessiz kafile. Arkama baktığımda gördüm bacası tütmeyen evler. Sanki köy ölmüştü, hem de bir gecede. Babamın saçlarında ilk kez aklar gördüm o gecede. Liman bir karınca yuvasıydı, bizler karıncalar. Bağıranlar, ağlayanlar, kaybolan çocuklar. Bizi demir ve pas kokan bir geminin ambarına koydular. Babam hayatında ilk kez denizi görüyordu. Korkuyla bakıyordu o kara suya. Ambar karanlıktı, soğuktu. Tuz, ter ve çaresizlik kokuyordu. Annem o bezdeki toprağı sıkıyordu avucunda. Ninemse hala suskundu, dilinde dua. Günlerce o demir kutunun içinde sallandık durduk. Gündüzde geceyi o küçük pencereden anlıyorduk. Kimi hastalandı, yaşlı bir amca o ambarda öldü. Üstüne bir yorgan örttük, anladım ki bizler artık bir yerden bir yere gitmiyorduk. Bizler kayboluyorduk. Hicret gitmek değil, hicret göçmek değil. Hicret gitmekmiş, hicret geri dönmek için. Bu hicret hicret değil, hicret dönmezsen eğer terk ettiğin memleketi geri fethetmek için. Hicret gitmek değil, hicret göçmek değil. Hicret gitmekmiş, hicret geri dönmek için. Bu hicret hicret değil, hicret dönmezsen eğer terk ettiğin memleketi geri fethetmek için. Gemiden indik, burası vatandı ama yabancı bir vatan. Kıyafetler, konuşulan Türkçe farklıydı bizimkinden. Güneş bile farklı ısıtıyordu, sanki her şey değişmişti. Bizi bir trene bindirdiler. Günlerce gittik, sonra bir köyde indirdiler. Burası sizin yeni eviniz dediler. Köy güzeldi ama bizim köyümüz kokmuyordu. Bize verdikleri ev, o da güzeldi ama bizim evimiz değil. İçeride bizden önce gidenlerin ruhu vardı sanki. Duvarda solgun haç izi, mutfakta unutulmuş kekik, avluda devrilmiş bir saksı. Annem ocağı yaktı ilk. Bu ateş bizim ateşimiz değil diye fısıldadı. Babam toprağı avucuna aldı, kokladı, yüzünü buruşturdu. Bu toprak benim dilimden anlamaz dedi. Ninem o gün ilk kez konuştu, sade tek kelime zeytin. İlk hafta kimseyle konuşmadık, yabancıydık. Babam her gün tarlaya gitti ama toprağa küsmüş gibiydi. Annem her gün o evi temizledi ama ağaç izi silinmedi. Sonra bir akşam kapı çalındı. Komşu köyden yaşlı bir kadın, adı Fatma'ymış, elinde bir tas sıcak tarhana. Hiçbir şey söylemedi, sade uzattı anneme. Annemin omuzlarının soğuktan titrediğini gördü. Sırtındaki yün şalı çıkarıp onun omuzlarına örttü. Konuşmadılar, gerek yoktu, o yün şalın dokunuşu. O an o çorbanın sıcaklığı bize hoş geldiniz dedi. O an anladım, vatan bir toprak parçası değildi. Vatan soğuk bir kış akşamı, hiç tanımadığın birinin sana uzattığı o bir tas çorbanın sıcaklığıydı. Ninem o bahçeye o gün bir zeytin fidanı dikti. Tutar mı, tutmaz mı bilmiyoruz ama biz artık buradayız. Geldik buraya Kırım'dan, Üsküp'ten, geldik Selanik'ten, Batum'dan, Varna'dan, Kerkük'ten, Gümülcine, Dağıstan, Ahıska, Musul, Halep'ten. Bu Resulün değil, onun ümmetinin hicreti mi? Sade bir şehir değil mi burası? Medine mi? Vatan neresi peki? Türkiye mi, Mekke mi? Hepsi mi? Tamam ama bu hicret midir ki? Bu hicret. Hicret değil. Hicret gitmek değil, hicret göçmek değil. Hicret gitmekmiş, hicret geri dönmek için. Bu hicret hicret değil, hicret dönmezsen eğer terk ettiğin memleketi geri fethetmek için. Hicret gitmek değil, hicret göçmek değil. Hicret gitmekmiş, hicret geri dönmek için. Bu hicret hicret değil, hicret dönmezsen eğer terk ettiğin memleketi geri fethetmek için.
Ve sonra durdular. Yol bitmişti sanki. Gidecek bir şey kalmamıştı. Gördüler açlığı, hezimeti, ilk günleri, son günleri. Artık ne fermanların ne de orduların bir anlamı vardı. Zamanın girdabından geriye sadece bir avuç insani acı kalmıştı. Yakin konuştu. Allah aşkına Müpem, bütün bu acılar niçin, fedakarlık niçin, arpayı paylaşan iman sancağı denizde kalan, emaneti taşıyan vefa vatanından göç eden bu halk nereye varacak bunlar? Ne olacak en sonunda? Vardığımız yer neresi? İstikamet nereyedir? Bilmiyorum dedi Müpem. Bilmiyorum niçin. Tüm bu mirasın sonunda varacağımız o yeni asır hatırlanacak mı yoksa koca bir hiçlik mi olacak? Şimdi bilmiyorum nereye gideriz. Bilmiyorum ne olacak. Bilmiyorum acıyla yoğrulmamış bir ruh neye benzer. Bilmiyorum enkazsız bir asır var mıdır? İşte o an vakfeye durdular zamanın arafatında. Yakin ile Müpem mazi omuzlarında. Eyvah bu bazı içede bizler yine yandık. Zira ki ziyan ortada bilmem ne kazandık. Beynim tarayıcı, gözlerim kamera, akciğerlerim fan, kalbim arıza, biyometri 23, omurgada kireçlenme, kortizol seviyesi kronik yüksek, kimyasal girdiler sabah 10 miligram essi, talap ram, öğlen 500 miligram kafein, gece 10 miligram zolpidem. Bu beden bana ait değil, kiralık bir donanım, sözleşmem bitecek, güncellenmiyor yazılım, yeni görev bildirimi, aile baskısı, görev evlenmek, görev iş bulmak, başarım şansı %14, uyarı, ekonomik zorluk seviyesi arttı, bir kafe, bir insan, flört, tebessüm, baş salla, göz teması, ben orada değilim, sosyal interaksiyon üzerine izlediğim videolardan öğrendiğim simülasyon çalışıyor, doğru espri, doğru soru, fazla konuşma, az da konuşma, o da bir insan değil, bir level, boss fight, kaybediyorum hep ona, arama geçmişim anksiyete kas ağrısı yapar mı, az sermaye ile en kolay zengin olma yolları, en iyi gameplay videoları 2025, intihar etmek istemiyorum ama yaşamak da istemiyorum, sosyal ağ 788 arkadaş, fiziksel temas son 72 saatte 0 para, sosyal etkileşim, yayıncıya yapılan başlar, kullanıcı değeri 1.78 dolar, katıl butonuna basıyorum, kırmızı kan rengi, ruhumdan bir parça ona gidiyor, o da bana bir emoji gönderiyor, adil bir takas bu, bir beğeni, bir story, bir kutu antidepresan dünden kalma, bir enerji içeceği, ekran açık yayıncı, bağırıyor, küfrediyor, kazanıyor, bir savaşı, kas ağrıları yaşamamın tek kanıtı, gözlerim kendi hayatımın seyircisi, birinci şahıs bir oyun bu, İzliyorum, bekliyorum bir sonraki hamleyi, yanıp sönüyor sol üstte görev ikonu, kendi yansımamı görüyorum bazı, o da bir influencer'a benziyor, yabancı bir level'da, bir achievement unlock, sürekli azalan can barı, sohbet ekranında bir kullanıcı adı, bu et, bu kas, sadece arayüz, karakter selection ekranı, ama log seçebileceğim başka karakter yok, hafızam yok, anılarım screenshot, aile baskısı, notification sağ üstte kapat, sınavlar, quest marker, gerçeklik mi bu, düşük çözünürlüklü bir gameplay videosu, gözlerimde retina yanığı, grind, bir sonraki level hadi grind, bir sonraki level'da bir şey yok, grind, sadece daha fazla grind, bataryasıyım onun, leave count'uyum, hayatımdan çıktım artık, katıl. Yeni beğeni, yeni takip, yeni indirim, yeni kod, yeni gündem, yeni video, yeni şarkı, yeni idol, yeni oturum, yeni hesap, yeni app, yeni son, yeni update, yeni kargo, yeni linç, yeni şok, yeni filtre, yeni dizi, yeni challenge, yeni borç, yeni akım, yeni yorum, yeni fobi, yeni post, yeni ilaç, yeni patch, yeni fetiş, yeni mod, asrın ol, ekrana geri dön. Sistem hatası, veri bütünlüğü bozuldu, bellek bölümü okunamıyor.
Asr-saadet.zip bozuk dosya. Asr-adalet.mov oynatılamıyor. Asr-zulmet.exe çalıştırılamadı. Anne sevgisi.jpeg bulunamadı. Ben yaşamıyorum ben. İçerik tüketen bir hayvanım. Bir yayıncı benim yerime çığlık atıyor. Bir influencer benim yerime kahkaha. Ben onların parazitiyim. Ben onların veri madeniyim. Katıl butonuna bastım. Grind, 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 grind. Bu karanlık benim değil. Bu ekranın yansıması. Bu depresyon benim değil. Bu sistemin fabrika ayarı. Kullanıcı oturumu sonlandırılıyor. Bilinç ön belleği temizleniyor. Acı siliniyor. Umut siliniyor. Hayal siliniyor. İnsan siliniyor. İşlem tamamlandı. Kullanıcı bulunamadı. Ruh çöktü. Asrın sonu. Lütfen yeniden başlatmayın. User not found. Please restart. Do not. Ve sonra sustular. Gördükleri o son asrın karşısında kelimeler tükenmişti. Dondular. Yakinin saf imanı bu anlamsızlık duvarına çarpıp tuzla buz olmuştu. Müpemse çok daha kayıplardaydı şimdi. O her şeyi bilen aklı bu hiçliği açıklayacak tek bir formül bulamamıştı. Demek buydu deyiverdi Yakin. Müpeme kendine gelmişti ikindi ezanının ilk namesiyle. Demek buymuş günün sonu. Güneşin batmaya yüz tuttuğu o ikindi. Asrın oğlu kendi asrının ikindisinde yaşayan bir ruh imiş. Demek her şey bitiyor, umut yok, batıyor güneş. Günün bütün gürültüsü dedi Müpem Yakine. O sahte parıltısı kaldı şimdi geride. Gölgeler uzadı ve eşya sanki geldi dile. Bu vedadan hemen önceki o son duruş sanki. Ya da bu hesap vakti sanki, bak mahsuplaşacağız. Kar mı kalan zarar mıdır günün son duası? Güneş batıyor, gün bitti, asır bitti dedi Yakin. Hayır dedi, yanılıyorsun, böyle görür aklıyla bakan. Allah Ekber, Allah Ekber. Güneş akşamla gider, gün akşamla başlar. Şahittir asr, insan içredir huzr. Ama elbette ziyanda olmayanlar da var. Allah Ekber, Allah Ekber. Güneş akşamla gider, gün akşamla başlar. Boğazımda hakik var, ne çok kalbi yıkık var. Şimdiye kavuşurduk da arada münafık var. Bismillahirrahmanirrahim. Yatsı namazına ol hazır, hazırları sever kadir. Vakit seher vaktine erişmiş, Konya şehri sükuta varmış idi. O acayip, o gecesi gündüze dönmüş çırağlı yollardan süzülen iki karaltı, karanlıkta bir burç gibi duran Karatay Medresesi'nin hizasına eriştiler. Duvarlar taş idi, dilsiz idi, lakin heybetliydi. Yoldaşlardan Müpem adıyla maruf olanı, belindeki o kuşaktan o ağır, o pas tutmuş demir anahtarı çıkardı. Anahtar asırlık kilidin içinde gıcırtıyla döndü. Kapı aralandı. Dışarıda son bir kez o gelecek devrin bitimsiz gulgulesi, içeride ise sadece yelin ve taşın pıçıltısı. İçeriye ayak bastılar ve kapı artlarından ürtürdü. Avlunun ortasında yıldızların zayıf ziyası altında tek bir çerağın şulesinde hoca intizar etmekteydi. Ne bir kelam etti ne de bir sitem. Yalnızca o derin, o her şeyi sezen nazarı ile nice asırlık bir seferden dönen iki talebesine baktı. Çehrelerindeki o acayip zamanın yorgunluğunu, ruhlarındaki o enkazın isini sezdi. Yakin ile Müpem başları eğik, hocalarının önünde durdular. Sanki gördükleri onca şehir, bildikleri onca Ademoğlu, çektikleri onca cefa, bu hayatın sükunetinde bir anlığına hiç vaki olmamış idi. Hoca o kadim sükutunu bozdu. Sesi sanki bir kuyunun dibinden gelirdi. Derin idi, sakin idi. Söyleyin hele oğullarım, zamanın pazarından neyle döndünüz? Bizim burada yitirdiğimiz neyi buldunuz? Ve onların mücadele edip de kazandığı neyi gördünüz? Evvela Yakin başını kaldırdı. O kalbiyle arayan idi. Gözleri asr-ı saadetin imanıyla asrın oğlunun enkazını bir arada görmenin gamıyla doluydu. Ben dedi, avazı titredi. Bizim ar dediğimiz o hissin yokluğunu, yerinde biten kayıtsızlığı buldum. Birbirlerinden, kendilerinden, hatta Yaradan'dan dahi ar etmezlerdi hocam. Ve onların kazandığı o koca, o parlak, o her şeyi yutan boşluğu gördüm. Anladım ki kalbin en büyük kazancı ancak enkazın altından filizlenen
o sarsılmaz iman imiş. Ardından Müpem söyledi. O aklıyla tartan idi. Avazı artık o eski kibrinden arınmış, kendi hududunu bilmenin o vakur sükunetiyle doluydu. Ben dedi, bizim yitmesinden korktuğumuz itimadın yerine herkesin birbirine suizan ettiğini buldum. Ne kelama itimatları kalmış idi ne sükuta. Her işi kağıda mühre bağlamışlardı. Ve onların kazandığı o sürati gördüm. Her yere yetişip hiçbir yere varamamanın o nefes kesen süratini. Anladım ki akıl her şeyi çözebilirmiş ama kendi hapishanesinin kapısını tek başına açamazmış. Hoca tebessüm etti. Ama bu bir şadlık tebessümü değildi. Bir tabibin marazın teşhisini doğrulayan o yorgun tebessümüydü. Demek ki dedi, o cevheri yitirmişler ve yerine ağulu bir kabuk koymuşlar. Neyse, biriniz inanmak için bilmenin yetmediğini öğrenmiş, diğeriniz de bilmek için inanmanın lazım geldiğini. Terazi dengeyi bulmuş. Bu ilim artık size bir nimettir. Ama aynı zamanda en ağır külfettir. Zira artık gördünüz ve gören bilmekle mükelleftir. Şimdi varın uyuyun dedi hoca. Sabah ola bu marifetle ne edeceğimizi danışırız. İki yoldaş hücrelerine vardılar. Yakin son bir kez durup medresenin o açık avlusundan göğe baktı. Bu tüm asırlarda gördükleri o ayın aynısı, yıldızların tıpkısıydı. Lakin ilk kez bu kadar ağır, bu kadar manalı görünürlerdi. Düğüm çözülmüş idi. Lakin asıl vazife şimdi başlardı. Ne yapacaklardı? Bu sual o Selçuklu göğünde cevapsız bir niyaz gibi